Manipod iti Core TV News Center. Idanon niya kata kayo. Nagiti na para nga damdaman. Mapagtalkan, mapangnamnaman. Daytoy ti Press Core. Manipod iti Core TV News Center na imbag nga oras Ilocos. At iti damag nga nasagap ti Core TV News Team iti daytoy nga lawas. Damag nga kompleto ken detalyado. Daytoy ti Press Core Weekend Edition. Ti paulo dagiti damdamag iti Press Core Weekend Edition. Vehicular accident ti inabantay. May sa tinatay. Presyo ti bagas, ni mato. Panakaipangato ti presyo ti tabako. Kitkid dawen dagiti manalon. Panagdubla ti tabako, naangay. Garantisadong pambata, may isang proyekto ti DOH. Kiddaw a pondo para ti reforestation, na idanon ti Provincial Board. Earthquake and fire drill, na isayang cut. NSCC Plaza Grand Opening, naangay. Inaugurasyon ti PNP Station ti Ilakawayan, balaygi nga naaramin. Kampanya kontra illegal a droga, agtutuloy. Naduma-duma programa ti Provincial Fire Station, na ipakaammo. May isang proposed ordinance na itantan. Street dancing showdown, na aramid. Tree planting, manamnama. Grupo digiti engineers, nagdalos iti Ciudad Avigan. Panakabitay digiti talo nga OFWJ China, may sakadi nga pagsarmingan. Playoff ti NBA, umas asideg. Chicago ken San Antonio, numero 1 lata. May isa tinatay dinto nga upat tinagsagaba ti nakaro nga panakadonor ti vehicular accident nga napasamak ti National Highway Bantay, Ilocos Sur. At ni Press Corps Ryan Pardo. May samat tinakamames nga disgrasya iti napasamag ti ili abantay. Aditan nga nakatayan ti maysa a lalaki, amanagan iti Dennis del Castillo y Antiporda alias Ani, 39 ti tawen na, nasawaan nga agnay iti barangay Bulag West, ili abantay. Basar ti inparwar nga investigasyon iti kaming iti Philippine National Police tinatakamet nga ili kalubbon ni Del Castillo ti anak na ti motorsiklo nga managan iti Derek Del Castillo 16 ti tawen na ken iti kanakan na managan meti Alden Cadena y Del Castillo 16 met lang ti tawen na ket ditan nga agdamada nga dadalya sa aten ti agpadaya nga direksyon ket ditan nga sumungad iti maysa nga Isuzu Elf nga minaneho ni Rosnel Ramos nga agnaed iti barangay Baliw, San Juan, Ilocos Sur. Umuna nga nadungpar ni Ramos ket iti may sapay a motorsiklo nga minaneho ni Lodivino Peredo. Asakay namet iti asawa na ani Annalyn Peredo nga agnay iti barangay 2, Bantay, Ilocos Sur. Ket ditan akalpasan a nadungpar na iti nagluganan na a motorsiklo ni Peredo. Ket ditan nga linisyan na ket nadungpar na metten iti nagluganan ni Del Castillo. Involved nga alugan may isa nga Isuzu Elf ken duwa nga Euro motorcycle. Ket datoy segundo investigasyon tayo. Datoy Isuzu Elf aggapo iti daya nga agturong iti laod. Idi ta overtaken na kuma datoy may isa nga motorsiklo tay may isa nga Euro motorcycle nga agturong mila iti laod. Nasagid na iso nga di pa nakasagid na. Han na may nga na-control di luganin iso nga nadungpar na di may isa pa nga motorsiklo nga aggapo iti laod nga padaya. Segun pa'y tinadakamat ng opisyal, nagbayag pa iti 2 nga oras nga agagasan dat sakbay nga pimusa ni Del Castillo. Ken awan pa iti formal nga nagpapatangan dagiti 3 nga partido. Kapuanan dagiti 4 nga biktima, ket agdamada pay lang nga makikan iti nananay nga medisina iti maysa a balay pagagasan. DJ driver ti Isuzu Elf pina medical legal midirabi jamo no iti resulta na. Ken dagitoy ya masigurado dagitoy daddo mga driver tada yaman may nga involved. Mapanala sinundo ni baki na ditoy agay kagawid ang mga sunto. So dili na nadong party likod na. Ngem dili may sama na pan may sinundo di anak na pan sinundo di ama na di bigan tagawid darot ko man ngem arami din so nga
No di pa nakainom dan di masugbatan da no under team influence to liquor wenno. Nakunapin ni Police Senior Inspector Esteban Pastor nga dayto iti kadakkalan nga vehicular accident nga napasamak iti nasakupan nan. Ken maipalagip nga dikiti duwa nga sakay ni Del Castillo at ti anak na ani Derek ken ti kanakan na nga ni Alden ket agturpos danto iti high school inton umay a Biyernes sa Bantay National High School. Pinasinggidan pa iti nadakamat nga opisyal nga awam pa iti kaso nga naiuli ken ti nagmaneho iti ELP ani Ramos ken kadagitoy nga gundaway ket adda pa lang iti kustodiya iti PNP Bantay ni Ramos. Impact ka talaga ti lugan talaga nga nataray ti lugan dijay. Dijay ko dijay may isang motor naipurwak da kano pa dijay naipurwak da ken dijay lugan dijay suso ELP nakaro ti damage na so nga kawatan nga dijay lugan nataray. Apalo ospet insangit iti asawa ni Del Castillo ani Susana anadanunan iti press corps iti pagtainganda ket iti pinakipatpatang mi ken kuada ket nasakit iti riknana kapuanan ta saan da nga napakadaan iti pupusa iti asawa na. Nakunana pa nga excited iti asawa na gapuanan ti panagtorpos iti anak na ken maipalagip ana pasamak iti disgrasya iti barangay Aggay iti Ili Abantay agarup alas 7 iti rabii may ka 29 nga aldaw daytoy a bulan. Para iti press corps Ryan Pardo. Iti sa bali nga damag kadagitoy o gundaway manik naman ti panagpangato ti magatgatang. May salituyan ti presyo ti bagas. At iti report ti press corps Marian Diga. Iti agdama ngimato ti presyo ti commercial rice. Ngimato daytoy iti 50 pesos kada kavan. Sigun iti may sa kadagiti aglaklako iti commercial rice. Kimapoy ti panaglakwanda kadagitoy gapo iti panagpangato iti presyo na. Mainaig iti daytoy at ado ti mangayat iti NFA rice gaputa nalaklaka nga adayo daytoy. Tatanading ti presyo ti bigas kung umina ti per kaban, umina ti 50 pesos per kaban ti pinagalamin. Amin na commercial rice ading. Natumal tatta kay adalat ti NFA rice. Ita agundaway ti presyo ti may sa akilo ti Super Angelica 32 pesos. Ti Premium Angelica 36 pesos. Sinandomeng 30 pesos. Itimat sinandomeng Class B ken Class C ket agpategmet iti 29 pesos ken 28 pesos kada kilo. Ken ti fancy rice 27 pesos per kilo. Amay sa daytoy kadagiti mabili ita agundaway ta agparis dati presyo ken ti NFA rice. Nasa uteglaklako ti gapo iti panagpangato ti presyo ti commercial rice ket basit ti supply ti bagas kapuanan iti kalamidad. Ko awang gamin ti riktata na kurang ti supply kinawan ti ani ading. Kumapsot. Kinday jay didigrang may kanyacho. So day jay awang mo gamin ti ko. Mainag iti panagpangato ti presyo ti bagas. Dakkel apadagsen ti budget ti tumunggal maysa. Gapuanan ta daytoy ti kangurnaan akasapulan tayo iti inaldaw-aldaw. Ken mangnamnama ti kaaduan at ti kabiitan a panawen. Bumabanto metlaeng ti presyo ti bagas. Para ti Press Corps, Marian Diga. Manipod pa iti probinsya nga Ilocos Sur, Ilocos Norte, Abraken La Union, dagiti manalo diti tabako nga nagsayangkat iti rally iti Ciudad Avigan. Di detalye dano ni Press Corps, Michael Ayante. Dawdawaten dagiti mannalon ti tabako iti Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abraken La Union, ti pannakay pangato kuma iti presyo ti tabako maikaniwas iti agdaman a presyo. Daytoy ti ipukpukaw dagiti miyembro iti Solidarity of Peasant Against Exploitation wenno kilusang magbubukid ng Pilipinas. Kabayatan iti naaramid nga panagrally dagiti nasao nga grupo iti mismo nga Plaza Burgos iti Ciudad Avigan. Segon iti Secretary General ti nadakamat nga grupo Saldi Affilier, nasurok 70 pesos iti presyo ti kada kilo ti tabako kadagitoy agundaway. Ngem kasapulan kumakunana nga ngumato pay itagdama a presyo. Kuna ti Secretary General nga dakkel pay laeng apukaw dagiti mannalon iti depaar na ti amyanan ti presyo nga naiyetnag wenno nababa pay laeng para kanyada iti agdama nga panaggatang ti tabako. Banag nga nagkunaan ti grupo nga kasapulan kuma nga may pangato pay daytoy iti nasurok sa gasot a pisos. Nga daytoy ket may salaeng metkidi nga irupurupir iti stop exploitation iti agdama kang runaan na pay laeng dayjay kinaawan iti bukod nga daga dagiti mannalon tayo. May kadwat ta di kunatay nga rod nga kayat tayo nga adda kuma iti panaggatwan na iti presyo iti tabako. Tanukit kitan tayo iti agdama itata nga magmagnapay laeng nga presyo ket halos nasurok laeng 70
per kilo. Ket no kwentahan tayo ijay kwenta, batay iti panagadal iti organisasyon tayo nga staff exploitation, ket ti rumbeng nga presyo kuma ket 128 nga iti tunggal kilo nga awan iti klasifikasyon na. No pay may salaeng daytoy nga iraklakurak ti Solidarity of Peasants Against Exploitation na inayon pa iti Secretary General nga no kumpara iti nabalabas at awen nababa pay laeng iti agdama nga presyo ti tabako kadagitoy at tiyempo. Kalaksidan kadaytoy kinunapay iti Secretary General nga saan laeng nga iti presyo ti tabako iti ilablaban ti Solidarity of Peasants Against Exploitation no diket di pakairamanan payen iti ingangato ti presyo dagiti amin at talon kang runaanen iti presyo ti mais maniken pagay ken daddo mapay. Para ti Press Corps, Michael Layante. Naaramid sa Jay Ciudad Akandon ti record-breaking nga panagdubla ti tabako. At ito report ni Press Corps ni Sel Benitez. Yes, pagayam kas paset pa lang dagiti aktibidades a may isaysayangkat iti siyudad ti Kandon, manarimaan a may isaysayangkat iti panagdublan ti tabako a nakipagpartisiparan dagiti bakbaket ken lalakay iti nasao a siyudad. Tinawen-tawen na mga angay daytoy apasalip kas panakaammo tayo iti siyudad ti Kandon may sakadagiti adu iti maimulmula wenno maiproduce at tabako. Gapu kadaytoy naawagan iti siyudad akas tobacco capital iti Pilipinas. This is a very old tradition. Actually, ang mas worry natin dyan is that the younger generation will not know this tradition anymore. So we hope that through this activity, no, meron pong tuloy-tuloy, no, na matututoy, makikita po ng younger generation the old tradition that makes tobacco a very important crop to the Ilocos region. Babaen iti Universal Leaf Philippines akanayon ang magsupsuporta iti panagpiesta iti siyudad Akandon ken kang runaan nga sponsor da saan na maawan iti pasalip a panagdublaan ti tabako amay sa apagay ayatanda. Nagasgasat siguro kadagito nga panawen tati major players tayon kat dati dagitoy multinationals company ket isuda dagito nga kumpanya kitain dati kitain da met diti nasayat nga panagsapol ti apo nga manalon tayo. Kadaytoy nasao pasalip tunggal grupo nga daan iti talo a miyembro tapno isuda iti agtitinulong kasapulan na makaaramid da iti tabako nga adaan at tidog a 1 meter iti uneg iti 5 minutos. Kagiddan kadaytoy pasalip na idatag iti publiko ti kaatiddukan at tabako a naaramid ti mismo a syudad. Adaan daytoy iti kaatiddog a 120 meters ken 170.2 kilos ti kadagsen na. Naruway nga roden iti kastoy nga aktibidades a maisaysayangkat ito'y siyudad Akandon. Ngem mangnamnama kayo nga into no mayatawen ken maaramid tumanen iti kastoy nga pasalip. Para iti Press Corps, Sel Benitez. Kalpasan di sumagmamano nga pakaammo adupay nga damag ti idanon mi kada kayo ditoy. Press Corps Weekend Edition. Padaanan ti sumaruno a damag iti Press Corps Weekend Edition. Garantisadong pambata, may isang proyekto ti DOH. Kiddaw a pondo para ti reforestation na idanon ti Provincial Board. Earthquake and Fire Drill na isayangkat. NSCC Plaza Grand Opening na angay